Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala a di mbantay sa giyangkaya programa tano imanto a kagagawii, gagawii a Safar, ika-18 ko Safar, 1441 after Hijrah, October 17, 2019. Na dowa bo gawii o di ako pkharibat na Arba'in, so ika-40 gawii a kiyawafat o Imam Hussein alayhis salam ago so manga pd iyan sa Karbala. Imanto na pira dn ka milyon, odi na pira polo ka milyon a manosiya a di siran di ziyara sa giyangkoto a kobor o Imam Hussein alayhis salam, na go so manga pd iyan a manga Muslim, manga pamilya niyan, go manga Shia niyan, a sobra siran 72 a pinikibono o dato o manga Muslim sa oras oto. Aya miyono ko Imam Hussein alayhis salam na manga Muslim. Aya amir iran na so Yazid ibn Muawiyah, ino ka man di pikira. Aya miyono ko Imam Hussein alayhis salam, na go so manga pamilya niyan, manga pagiwata niyan, manga pagari niyan, na go so manga Shia niyan, na manga Muslim a ndadatoan a giyangkaya Yazid, a si Yazid na aya manga loks iyan na ipoon sa paganay na ridoay o Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, go so pamilya niyan. Na miyakandato so Yazid ka adn a kiyasabapan on a manga Muslim a mindadato. Kinowa iran so kadato ko Imam Ali alayhis salam. Na giyangkaya opama a osayan tano na ipndayon tano so kiyapamagosay tano sii ko miyaona, miyaipos a Khamis, mipantag sa giyangkoto a hadith a miyakapoon ko Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tig iyan a, "Tafarraqatil yahud ala 71 aw 72 firqa, wan nasara mithla dhalik, wa taftariqu ummati ala 73 firqa." Miyaomparik a tig iyan so manga Yahud sa 71, odi na 72. Na so mambo a tig iyan so manga Nasara na miyaomparik sa lagid iyan. Na so a tig iyan so ummat akn na kaomparik sa 73. Na giyangkaya kiyaomparik o manga Yahud sa 71, 72 so manga Nasara, na 73 so manga Muslim, ko oriyan o Nabi, na langon dn aya tig iyan man a ipkadmbngn ko apoy ko naraka Jahannam, inonta so isa ka firqa ko manga Yahudi, isa ka firqa ko manga Nasrani, na go isa mambo ka firqa ko manga Muslim. Na aya tig iyan man a kasabt, miyasabt sa giyangkaya madakl a firqa, na ma ana alayhi wa ashabi, isa oto a kiyaosay on. A so nganin san a tig iyan a mapapadalm ako ron ago so manga ashab akn. Na aya bo bitiyara sii sa giyangkaya sentence, na giyangkoto a antaa on na giyangkoto a manga titho a ashabu Nabi. Ashabi, manga inpd akn. Ka opama ka pagilayn ka so kiyaosaya o Qur'an ko manga inpd o Nabi, na aya manga inpd o Nabi na manga wawaraw ko manga Muslim, ridoay sa agama, manga kafir, na manga lalmk ko lagid iran a manga Muslim. Giyoto i pinakamarayag a toos. Giyangkoto a Muslim na pd o Nabi, odi na ba apiya da niyan raota so Nabi na skaniyan na pgonot ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkoto a kiyatharoa o Nabi a sisii ko nganin san a ndodon ako ron ago so manga inpd akn, na basta Muslim, ba apiya minipraota o Nabi, riyaot iyan so Nabi, a marangit ko lagid iyan a Muslim, na talaw ko kafir, na tangkda ngka kna ba oto titho a inpd, odi na ba follower o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na isa pn a toos, na go poon a ki marangit, opama na riridoon iyan so Ahlul Bait, pamilya o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tangkda ngka sa ginawa ngka, kna ba oto titho a inpd, odi na kna ba oto titho a moonot ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ati opama na pkhababayaan ka so Nabi, oriyan iyan na so manga moriyataw niyan na ipkhagowad ka, kna ba opama na i manga fasiq, kna ba opama na i manga dhalim, kna ba opama na i manga mujrim a giyangkaya pamilya o Nabi ka di dn pagonaan ko kowan. Kababaloy a Muslim. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Giyangkoto pman a kiniisiyan on ko Nabi o antawaa on a giyangkoto a isa ka firqa sii ko manga Muslim sa giyangkoto a 73, na adn a isa on ka firqa a kasabt, na tig o Nabi a giyoto so jamaah, opama na lompokan. Ogaid na giyangkoto a lompokan na da roo kowan, tana o antawaa on a giyangkaya jamaah. Ogaid na inosay pman o Nabi o antaa giyangkaya jamaah sii ko manga pd a hadis, lagid a giyangkoto a kiyatharoa niyan on, amay ka makaoma so madakl a fitna, adn a manga lagid tano sa katharo, lagid tano sa warna i kobal. Manga aya katharo iran na basa Arab, aya pnanalo iran so pintoan o naraka jahannam, na di niyo siran pagonoti, ka giyangkaya manga taw na aya matatago ko poso iran na kowan, opama na sobra pn sa manga binatang. Na aya inipando o Nabi a pnggolawlaan o manga Muslim na talzamu jama'atal muslimin wa imamahum. Tapi kano ko jamaah o manga Muslim ago so imam iran. Aya maana lalag na giyangkaya imam na di dn a mipmblag o manga Muslim. Ka aya maana imam, imama means a person has an intrinsic quality because of which the people should follow him faithfully, making their words and deeds conform with his words and deeds. Aya imam, maana imama, divine leadership, na adn a mapapadalm on a manga dadalm a papata a so manga manosiya na aya patot kiran na so manga paratiyaya iran ago so manga paradadabiyatan iran, manga amal iran, na pkaayonan iran ko manga paratiyaya ago giyangkoto a manga paratiyaya ago manga dadabiyatan, manga amal a giyangkoto a imam. Giyoto i titho a maana a giyangkaya imam a divine leadership. Adn a manga imam a tindo o Allah subhanahu wa ta'ala na wajib ko manga taw a kipag-Islam a tapi siran on ka giyangkoto a imam na giyoto dn i amir, na giyoto dn i imam, na giyoto dn i khalifa o Allah subhanahu wa ta'ala, khalifa o Rasul sii ko oriyan iyan. Na giyoto dn i wali, giyoto dn i panarigan o manga Muslim, ka aya kababaloy niyan na panarigan na lagid o kiyabaloya o Allah a panarigan sii ko Rasul, na lagid mambo o kababaloy o Allah a panarigan sii ko toroan o lalan a matito a lalan o manga taw a inikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. Samanoto manga loks pagari ami a pphamakin'g, na siyabota tano a adn a manga pandoan o Rasul sallallahu alaihi wasallam o antonaa i sowaan tano sii ko oriyan iyan. Amay ka makaoma dn so madakl a tpng o Allah subhanahu wa ta'ala na adn a manga manosiya a tpsan tano, tpian tano, a onoti tano, na di tano dn madadag, ka kagiya so Ahlul Bayt o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aya katharo o Nabi na, "Innahum minni wa ana minhum." Mataan a siran na poon rakn, na mataan a sakn na go sakn na poon kiran. Giyangkaya manga taw na opama ka kowan na so kababaloy iran a manga muttaqun, so kababaloy iran a manga muhsinun, a toroan kiran so Qur'an, so kababaloy iran a manga salihun, so kababaloy iran a manga siddiqun, so kababaloy iran a manga shuhada, na giyoto dn mambo i mapapadalm ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na manga pagtawai a poon ko Rasul, na poon kiran mambo so Rasul, na di siran dn khalalong o Iblis. Kna ba lagid o kadaklan, o pagonotan, o kadandan o manga Muslim imanto, sii ko masa a da iran pn kabaloy a manga Muslim, na manga oripn siran o Iblis. Na miya-Muslim siran, na misosorat man so da iran kapangongonotan sa samporna a kapangongonotan sii ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na miyawapat man so Rasul sallallahu alaihi wasallam, na da iran onoti so hadithul thaqalain, odi na so hadithul manzila. So manga hadithus safina, hadithul thaqalain, na so tig o Nabi, "Inni taraktu fikum thaqalain." Sakn na imbagak akn rkano so dowa a mapnd, a giyoto so Qur'an ago so Ahlul Bayt akn. Ha? Na aya tinodan on, na aya pagonoting ka na so Qur'an ago so sunnah, na giya na sunnah. A giyangkaya pitharo o Nabi. Ati ba ka dn pnggiraw a pagonotan ka so sunnah, a di ngka pagonotan so poon ko Nabi a katharo iyan. Onotin iyo a giyangkaya Qur'an ago so Ahlul Bayt akn, na di kano dn madadag sii ko lalan a matito, ka di dn makapmblag a giyangkaya Qur'an ago so Ahlul Bayt akn. Taman sa kapakatalingoma iran ko paridi a Kawthar. Inni tarikum fikum thaqalain. Inimbagak akn rkano so dowa a mapnd. Na piyagosay o Nabi a giyoto so Qur'an ago so Ahlul Bayt, na so Ahlul Bayt na poon ko Nabi, na so mambo so Nabi na poon ko Ahlul Bayt iyan. Aya maana lalag na 73 a kaomparikan ko manga Muslim, na adn a isa on ka ummah a di dn pgomparik ta sa taman sa kabangkita sa giyangkaya doniya, na so Ahlul Bayt o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na da siran dn soransorang sii ko manga kapit iran ko agama Islam, na so mambo so tito a pagonot kiran, na da dn soransorang ko manga paratiyaya iran, na go sii ko manga simba iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkaya kadandan o Muslim imanto, opama ka kowan na the majority of the Muslims, na aya pagonotan iran, na di dn, opama na di dn ppharo sa tindg, ka kagiya da iran kaonoti so manga tito a manga imam a inikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mgaita sa manga karina, kagiya na opama na so Qur'an na inigoris iyan o antawaa on a giyangkaya pagtaw. Pagtaw a di dn pgomparik. Ka ndodon so manga papata iran sa giyangkaya opama a kitab o Allah subhanahu wa ta'ala, na go sii ko sunnah o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paganay ron na giyangkaya institution of imama. Na khatoon aya sa giyangkaya Suratul Baqarah. Kiyapagosaya o Allah subhanahu wa ta'ala ko kababaloy o, kiyabaloy o Ibrahim alayhis salam a imam. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahun. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Qala wa min dhurriyyati. Qala la yanalu ahdidh dhalimin. Gowani a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a tpngan ami so Ibrahim sa manga pandoan. Na ininggolalan iyan oto langon, na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sakn na mbaloyin akn ska a imam ko manga manosiya. Na tig o Ibrahim alayhis salam, antonaa i miyasowa o manga moriyataw akn? Na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyangkaya ahd akn, opama na diyandi akn, a maana so imama, na di ron pd so manga dhalim, so manga salimbot. Na ba piya moriyataw o Ibrahim alayhis salam a manga miyakapanalimbot, miyasimba iran so Iblis. Kna ba lagid o manga imam ko Ahlul Bayt a da iran dn masimba so Iblis, da siran dn manga dodosa a ba aya mitoro iyan na khasimba iran so Iblis, na aya manga imam na giyangkoto a manga taw, aya pd sa giyangkoto a ahd o Allah subhanahu wa ta'ala, na manga moriyataw o Ibrahim alayhis salam, na go so Ismail alayhis salam, a da iran dn masimba so Iblis. Da siran dn malalong o Iblis. Da siran dn maakal o Iblis sii ko lalan a matito, ka siran i manga taw a inikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap roo na so Ibrahim alayhis salam na piyakitadman rktano o Allah subhanahu wa ta'ala so manga pangni niyan sii sa giyangkaya Qur'an, ka an tano di manggdagda. Giyangkaya Qur'an na aya wajib, aya patot na makakowa tano ron sa ndao. Sabotn tano o antonaa i mapapadalm a manga ndao sii ko manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala, kalaan on na so kinigorisan ko toroan o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkaya kowan, kitab iyan. Verse 127, lalayon tano a ipkhaaloy a giyangkai a manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bayti wa Ismail, Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Na gowani ko ipoporo o Ibrahim so manga onayan o Baitullah go so Ismail. Aya niyan balasan saya sa giyangkaya manga ayat na so Ibrahim ago so Ismail alayhimassalam. Na pitharo iran, Kadnan ami, tarimaa ngka rkami aya, ka mataan a ska na ska so pphakaneg a matao. Giyangkaya di tano di kapamagosay na pangnin akn ko Allah subhanahu wa ta'ala a mitompok tano ai ko Imam Hussein alayhis salam, ka giyangkaya opama panagontaman o Ibrahim alayhis salam, na go so Ismail alayhis salam, na aya pinakamala a tpng a initpng o Allah subhanahu wa ta'ala ko Ibrahim alayhis salam na so kapkorbanan iyan ko Ismail alayhis salam, a da madayon ka tig o Allah a, "Wa fadaynahu bidhibhin adhim." Go siyanggar ami a giyangkoto opama a kapkorbana o Ibrahim alayhis salam ko Ismail alayhis salam sa lbi a mala, tanto a mala a sombali. Na aya kiyamala a miyasombali, manga loks pagari ami, na so Imam Hussein alayhis salam, ago so manga pagari niyan, go so manga pagiwataan iyan, go so manga Shia niyan, piyanombali siran o manga Muslim sa giyangkanan opama a Karbala. Ino imanto na aya pkhatimo sa Karbala na pipira polo dn ka milyon a Muslim a di siran di ziyarat. Na anda di khatoon imanto so kowan, Yazid, la'natullah, di sinta o manga loks tano. Da dn a tonan ko Yazid ago so manga moriyataw niyan. Aya bo pkhatoon imanto a manga Muslim na lagid sa parangay o Yazid a di dn khaparo o di niyan mabono so manga taw a pgonot ko Nabi ago so pamilya o Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aya taralbi sii na ana sabotn tano ron a ba piya maito bo ndao sa giyangkaya opama a kowan. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a pagomanomanan iyan so ilmo tano, na go so ongangn tano. Antonaa oto, "Rabbi zidna ilman." Ya Allah, na pagomanoman ingka so kowan, manga inibgay ngka rkami a manga ilmo, katao. Idayon tano. "Rabbana waj'alna muslimayni lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim." Kadnan ami, go baloya kami ngka a dowa a mbabayorantang rka, muslimatan lak, mbabayorantang rka. Go so sabaad ko manga oriyan a moriyataw ami a pagtaw, ummatan, pagtaw a mbabayorantang rka, ummatan muslimatan lak, pagtaw a mbabayorantang rka. Pd ko manga moriyataw ami a tig o Ibrahim alayhis salam, na go so Ismail alayhis salam, a ummah, pagtaw a mbabayorantang rka. Pitharo o Nabi na kaompar a giyangkaya opama a ummat iyan, na giyoto so general a ummah. Opama na so kararangkom o manga kawm o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khaomparik sa 73, na adn a ummah a pd roo sa giyangkoto a 73, a kna ba siran pgomparik, na go aya makatotoman na so jamaah iran. Na giyoto a jamaah na aya toson na imam iyan. Na kna ba matag imam, ka imam a da malalong o Iblis. Da niyan masimba so Iblis. Datar o Imam Ali alayhis salam, datar o Imam Hasan alayhis salam, datar o Imam Husain alayhis salam, datar o kadndn o manga imam, taman ko Imam Zaman alayhis salam, a so Imam Muhammad Al-Mahdi, na da dn a giyanan malalong o Iblis, manga loks pagari ami. Na antaa i piliin ka so miyagimam, mindato, giyanan man a kandato, a katawan ka dn a biyaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a dato, na initgl ka a ginawa ngka, na miyagimam ka, miyagamir ka, siyolot ka so khalifah, biyaloy ngka a ginawa ngka a panarigan, na aya minitindg ka na so aki so Iblis. Kna ba aya minitindg ka na so Rabbul Alamin ago so Rasulullah, ka aya minitindg ka na so Iblis. Aya mambo a imam, na so datar o Ahlul Bayt alayhimussalam, a da malalong o Iblis, ka manga soti siran, manga taw siran a inikalimo, manga taw siran a pinili o Allah subhanahu wa ta'ala, manga taw siran a sila o Allah subhanahu wa ta'ala, manga taw siran a tiyoro o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya mititindg iran, na siran i manga khalifa, siran i manga amir, siran i manga wali, siran i manga imam. Na sa mono tig iran a giyoto i kasabt a ummah. Na sa mambo sa di ndato, sa mambo sa di ndato a so kandato iyan, na ipagayon iyan ko kiyandato o manga imam. Na aya minindato iran na so kadato o manga imam, na aya minindato iran na so kiyandato o Nabi, na aya mipndato iran na so kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala, ipndato a giyoto so agama Islam. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Opama na tanto a mababaw o ba aya ptero sa siran i opama na ba ngka tarimaa ska pd ka sa giyangkaya ummatan muslimatan. Laman angkoto a pangni o Ibrahim, "Rabbana waj'alna muslimayni lak." Nabi siran, nabi skaniyan sa oras oto. Na so Ismail alayhis salam na nabi, na manga rasul siran pn. Na aya pn a kabaya iran na makambayorantang siran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakorban dn, miyakorban dn o Ismail. Miyakorban dn so Ismail. Na da ba dn madaag na kasiyanggar a mala a sombali. Na miyakambayorantang dn so Ibrahim alayhis salam sa riyaot on a panagontaman iyan ko kapmbayorantang iyan. Na kagiya mapakatindg iran so manga ona iyan a giyangkanan a Baitullah, na pphangnin iran pn ko Allah subhanahu wa ta'ala a makambayorantang siran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba aya kambayorantang sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na ba asar bo. Kna ba aya bo kambayorantang sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na simbaan ka dn so Iblis sa 50 ragon na go ka bo pmbayorantang. So, ka so Ibrahim alayhis salam ago so Ismail alayhis salam na da iran dn a kimasimba so Iblis. Da siran dn malalong o Iblis. Na kaoto a pphangnin iran pn ko Allah subhanahu wa ta'ala a makambayorantang siran. Na inisompat iran on, wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Go so pd, kna ba langon a moriyataw iran. Go so pd ko moriyataw ami na pagtaw a mbabayorantang rka. A sii kiran ipngndao so manga manasik, manasikana, manga okit ami sii ko aya maana lalag na manga simba rka, ya Allah. Na antonaa i toos a giyangkaya ummatan muslimatan, ba langon a Muslim? Na pd sii, ba langon a giyangkoto a 73 na mitotompok sa giyangkaya ummatan muslimatan. Piyaka opama na di aya kaimolngan, na di tano di mbnglbota sii ko manga tanda o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kataw tano ron na sktano ai. Na aya toos a di tano ron pd, na giyangkaya miyakatalondog on a aya. A tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so pangni o Ibrahim alayhis salam, "Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Kadnan ami, tig o Ibrahim alayhis salam ago so Ismail alayhis salam, go pakatindgi ngka siran sa sogo a pd kiran a kapphangadian iyan kiran so manga ayat ka, manga tanda ka, go so ongangn odi na hikmah, go makasoti kiran, ka mataan a ska na ska so domadaag a maongangan. Na antonaa giyangkoto a miyaaloy tano kagiya tig o Nabi a, "Innahum minni wa ana minhum." Giya na, "Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum." Pd kiran so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya sangan o Rasul sallallahu alaihi wasallam na mbatiya, pangadian iyan kiran so langon a tanda giyangkaya doniya na rakes o mapapadalem on. Na palaya dn anan a tanda o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkanan a manga tanda o Allah subhanahu wa ta'ala na piyakapopangkata o Allah subhanahu wa ta'ala. Kena ba malagilagid sa sindaw a giyangkanan opama a manga tanda o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya sangan o Nabi na pakatindegen sa giyangkoto a ummatan muslimatan, ka pangadian iyan kiran so manga tanda o Allah subhanahu wa ta'ala, nago ipagendaw niyan kiran so hikmah, nago ipagendaw niyan kiran so Qur'an, nago so go makasoti kiran, soti niyan siran. Na mataan ya Allah, innaka antal azizul hakim. Ska so maongangan, ska so mabeger, domadaag a maongangan. Aya maana lalag na, ya Allah, na kegegen ka ini a pakatindegen ka a giyangkanan a ummatan muslimatan sa sogo a ped ko manga ginawa iran. Aya geda ka, aya geda iyo manga loks pagari ami. Ba sii biyatiya o Rasul so langon a tanda o Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko matag manga inepeda, a sii ko miyaona a masa, na giyangkoto a matag manga inepeda, na miyailay tano, aya biyatiya kiran o Iblis na langon a karibatan. Aya di pangndao kiran o Iblis, na so kasimba rkaniyan. Miyatay a di iran di katoripan ko Iblis. Na opama na sii kiran, ba na ped ko moriyataw o Ibrahim alayhis salam ago so Ismail alayhis salam, piyangadian kiran o Rasul so langon a ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Inindaw niyan kiran so ongangen. Inindaw niyan kiran so Qur'an. Kagiya so Qur'an na hudan lil muttaqin, na siran i tito a manga muttaqun, na siran i manga muhsinun, a toroan kiran, hudan lil muhsinin, toroan ko manga bilangataw, na ba aden a ped sa giyangkanan a 12 imam a ba iran miyasimba so Iblis. Maana, ba siran miyakanggalebek sa aya maana lalag na manga nganin san a simba sii ko Iblis. Aya maana, giyangkoto a katero a so manga imam na piyalihara siran, o ba siran madosa, na lininding siran o Allah subhanahu wa ta'ala, o ba siran makambaal sa kadosaan a misimba iran ko Iblis. Giyoto i maana giyangkoto a so manga imam na di pengadodosa. Sabap ko ilmo, nago so ongangen, nago so kataw iran ko Qur'an, na di den penggolawlaan o Nabi ago so manga imam, na lagid o miyangaona a Nabi, di den gagaw o pamikiran iran o ba siran nggolawla sa kadosaan a ba aya mitoro iran, mitoro iyan na masimba iran so Iblis. Aya maana lalag na inikalimo kiran o Allah subhanahu wa ta'ala a kiyatokawan iran so karata o kambaradosa, a so kambaradosa na aya balas iyan sii sa alongan a maori, o di kapakataw-bataw o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a apoy ko naraka jahannam, na di ran den oto manga loks, opama na di den gagaw o pamikiran iran a ba iran sopaka so Allah subhanahu wa ta'ala, a ba aya mitoro iyan na miyakanggalebek siran sa kadosaan, aya miyasimba iran na so Iblis. Kena ba roo pen so manga ito a, aya maana lalag na minisosongka, ha? Ba roo pen ka, giyangkoto a kinisosongka na da ka makambaal sa kadosaan, aya miyasimba ngka na so Iblis. Giyanan i isa a karina a giyangkaya 73 na ino di pagayonayon, ka sabap sa da iran kaonoti so ummatan muslimatan a piyakatindegan sa sogo a ped ko manga ginawa iran so Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka mataan a giyangkaya ummatan muslimatan na ped ai ko rogo, tihaya o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sapo iran a tig o Nabi, so Ahlul Bait aken, na so sapo iran na sapo aken. So rogo aken na rogo iran. So sapo iran na sapo aken, na so rogo iran na rogo aken. Aya maana lalag na so Ahlul Bait alaihimussalam na they were totally identified with Prophet Muhammad, peace be upon him and his family. Opama na aya dn a pkhailay ngka o makatitindg so Imam Ali alayhis salam, makatitindg so Hasan alayhis salam, makatitindg so Husayn alayhis salam, makatitindg so Imam Ja'far as-Sadiq alayhis salam, makatitindg so Muhammad Baqir alayhis salam, makatitindg so Ja'far as-Sadiq alayhis salam, makatitindg so Musa al-Kadhim, makatitindg so Ali Rida, miyakatindg so Muhammad, Imam Muhammad, Imam Ali, Imam Hasan al-Askari, so Imam Muhammad al-Mahdi, na o sii saya, na aya dn katago ka ko pamikiran ka, kaparatiyaya ngka, na aya Islam iyan na so Islam a inindao o Allah subhanahu wa ta'ala ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salawat. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Giyangkaya pagtaw a mbabayorantang o Allah subhanahu wa ta'ala a pd ko moriyataw o Ibrahim alayhis salam ago so Ismail alayhis salam, na siran a giyangkai a miyaaloy sa ika-140 a ayat sa giyangkaya Suratul Baqarah. A tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakunar rasulu 'alaykum shahida." Na lagid oto a biyaloy ami skano a pagtaw a pisokodan. Ummatan wasat. Pagtaw a pisokodan, maana matatago sa look. Kna ba sobra na kna ba korang. Odi na pagtaw a matatago sa pagltan. Pagltan, giyangkaya ummatan muslimatan, a piyakatindg iran so Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka an iyan kiran kapangadii so manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala, an iyan kiran mindao so ongangn go so kitab, na go an iyan siran masoti, na pagtaw aya ummatan wasat, na ptharoon pn anan a giyangkaya 72 a pmakanaraka a siran anan, angkanan a ummatan wasat. Ino ka khatago sa pagltan? Aya galbk ka na giyangkaya kaongkir angka sangkaya ummatan muslimatan. Ba sii rka biyatiya o Rasul sallallahu alaihi wasallam so kitab o Allah subhanahu wa ta'ala, ba aya kinilapiyat o manga katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aya khatoon ko agama Islam na giyangkaya salafus salih. Aya pitharo iyan a khatoon ko agama Islam na so Ahlul Bait alaihimussalam, a inibabidiyan ko Qur'an, a onot iyan giyangkaya dowa, so Qur'an ago so Ahlul Bait, na di kano dn madadag sa dayon sa dayon, sii ko lalan a matito ka giyangkaya Qur'an, na di niyan ago so Ahlul Bait, na di siran dn makapmblag taman sa kapakatalingoma iran ko paridi a Kawthar. Kna ba giyangkaya pitharo iyan na aya pagonotan na so salafus salih. Salafus salih. Odi na kna ba aya pagonotan na giyangkaya opama si Muhammad Abdul Wahhab. Odi na ba aya pagonotan na si giyangkaya Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Hanbal, Imam Malik. Aya giya pitharo iyan a pagonotan na giyangkaya Ahlul Bait iyan, aya tano pzalawatan ko langon a sambayang tano. So tig o Allah subhanahu wa ta'ala, pagtaw aya pisokodan a di ka ipraot, di ka ipraot sii ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, o di ngka siran paratiyayaan, a di ngka siran onotan. Ka aya sangan iran na saksi siran ko manga manosiya sa doniya na sampay sa akhirat, na so mambo so Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na khabaloy kiran a saksi sa alongan a maori. Sa alongan a maori na pzaksian o Rasul sallallahu alaihi wasallam a inisampay niyan ko manga manosiya so kapagonoti ko Ahlul Bait alaihimussalam, so kapzalawati ko Ahlul Bait alaihimussalam, so kinikalimoon ko Ahlul Bait alaihimussalam, so kiyasotiya ko Ahlul Bait alaihimussalam. So katharo o Allah subhanahu wa ta'ala a, "Inna akramakum indallahi atqakum." Aya saslaan rkano sa hadapan o Allah na sa manga maalakn rkano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya da dn pagonaan a maalakn ko Allah subhanahu wa ta'ala na so 12 imam, na go so Fatimatuz Zahra alaihassalam. Kna ba aya maalakn ko Allah subhanahu wa ta'ala a saslaan o Allah subhanahu wa ta'ala na so miyaona dn so aya maana lalag na kiyaongkiran iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya sila o Allah subhanahu wa ta'ala a manga muttaqun. Na giyangkoto a manga taw a miyapili dn o Allah subhanahu wa ta'ala ko da pn kaadna sa giyangkaya doniya, da pn adna a giyangkaya pito pangkat a langit, na go giyangkaya opama a kowan. lopa. Na katawan dn o Allah subhanahu wa ta'ala a inikalimo siran o Allah subhanahu wa ta'ala, siyoti siran o Allah subhanahu wa ta'ala, pinili siran o Allah subhanahu wa ta'ala, sila siran o Allah subhanahu wa ta'ala, inikalimo siran o Allah subhanahu wa ta'ala, kagiya makilang, mabidang so paganay kiran a so Adam alayhis salam na kiyatagoan sa sii so Iblis, la'natullah, na inipoon roo na da niyan dn onoti, da niyan dn paratiyaya so Adam alayhis salam, na miyongkir iyan so Allah subhanahu wa ta'ala, na inibgay niyan a diyandi a langon a moriyataw o Adam, na tpdn iyan ko Adam alayhis salam, inonta so manga mukhlasin, inonta so manga pd sa giyangkoto a moriyataw o Adam alayhis salam a miyapili o Allah subhanahu wa ta'ala, a siyoti o Allah subhanahu wa ta'ala, a inikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. Langon a manosiya na khalalong o Iblis, inonta a giyangkanan opama a manga mukhlasun, inonta a giyangkanan opama a manga anbiya, manga nabi, inonta a giyangkanan a manga imam a miyapili o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya tindg tano, manga loks, pagari tano, na sisii ko Qur'an. Piyanothol o Allah subhanahu wa ta'ala so miyaona a masa, piyanothol o Rasul so miyanggolawla sii ko miyaona a masa, ka an tano makakowa sa ndao. Opama, katawan tano a aya imam ko Banu Israil, Banu Israil na 12. Oriyan iyan na ptharoon o Musa alayhis salam a sii ko oriyan akn na kaomparik kano sa 71, na langon kano ndbak sa ndbk ko naraka Jahannam inonta so isa ka firqa, na di niyan pkatanaan o antaa on a giyangkaya isa ka firqa, natural a ptharoon iyan a aya isa ka firqa na giyangkoto a 12 a naqiba, 12 a imam, a 12 ummah. Wa min qawmi Musa ummatun yahduna bil haqq wa bihi ya'dilun. Go pd ko kawm o Musa a giyangkoto a ummah, pagtaw mambo, pagtaw. Ati aya na pagtaw sa giyangkoto pamakowan. So ummat o Musa, ummah niyan, so kawm o Musa alayhis salam, na miyaomparik sa 71, na adn a giya pd ko kawm o Musa a ummatun yahduna bil haqq. Pagtaw a pnggonanaon iran so manga pd iran sii ko bnar, na ago pginontolan siran on. Na opama na ptharoon o Musa, aya bo ptharoon iyan na ma ana alayhi wa ashabi. Ptharoon iyan na so nganin saya na ndodon ako ron ago so manga ashab akn. Di niyan pkarayagn o antawaa giyangkaya ashab iyan. Natural a pkarayagn iyan a giyangkaya ashab iyan, ashabi, aya titho a pd o Musa alayhis salam, na giyangkoto a 12 naqiba, 12 imam. 12, ogaid na ummah a pd ko kawm o Nabiyullah Musa alayhis salam. Na giyoto a ki jamaah, giyoto i lompokan a samiyonot kiran sii ko Banu Israil na pkasold ko sorga. Kna ba aya pkasold ko sorga na matag inpda o Musa alayhis salam, so manga inpda o Musa na kadaklan kiran na kiya opama na miyalalong o Iblis a taman ko kapripag iran ko lawas a ig, na tig iran a Musa, antonaa i miyasowa tano a kowan, miyaoro tano, miyaoro tano a tig iran, na miyada tano ka praok tano kowan, Firaun. Na kna ba giyoto i ashabi, manga inpd akn opama ka aya makaptharo na so Musa alayhis salam. Ka aya pure a inpda iyan a ummah na giyangkoto a 12 imam, wa ja'alna minhum ummatan yad'una, wa ja'alna minhum a'immah yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Giyangkoto opama, biyaloy ami so pd kiran a manga imam a di siran, di ran inggonanaon so manga pd iran bi amrina, by our commands, sii ko nggolalan ko manga pandoan ami, lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun, gowani ko kiyapakabantang iran ago kiyatombangkd iran ko manga tanda ami, na aya kiya ummah, aya manga imam, aya 12 naqiba a minggonanao ko manga pd iran, na giyangkoto opama a miyaaloy sa giyangkaya Qur'an a manga inpd a titho o Musa. Aya sakan iran na pnggonanaon iran so manga pd iran, na siran a ki i misabar, na go siran i titho a mitomangkd ko manga tanda o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba aya matag aya manga taw a mitomangkd ko manga tanda o Allah subhanahu wa ta'ala, nago aya miyakasabar na so kadandan a manga inpd o Musa alayhis salam, ka katawan tano a so kadaklan ko manga inpd o Musa alayhis salam na di pkatigr. Tanto a madakl a osayan sa giyangkaya Qur'an, ba piya so pangnngkn na da siran on makatigr. Miyailay iran so manga tanda o Allah subhanahu wa ta'ala na tanto iran a ipglk. So Fir'aun, ino miyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala a so manga pd o Musa alayhis salam, manga kawm o Musa alayhis salam, na tanto opama maito a miyalk kiran, miyaratiyaya siran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, sabap ko kalk iran ko Fir'aun. Na opama na ptharoon ka, aya pkasorga na ashabi. Ashabi o Musa, a pagilian ka a miyaomparik sa 71. Datar mambo o Isa alayhis salam. Na opama na aya ptharoon o Isa alayhis salam na aya pkasold sa sorga sa giyangkoto a 72 ka firqa, na giyangkoto a matag manga inpd. Di aki, aya pkasold sa sorga ko kawm o Musa alayhis salam, na giyangkoto a 12 hawariyun. Giyangkoto a manga saksi a manga Muslim a pd ko aya maana lalag na kawm o Isa alayhis salam, na giyoto aki i titho a manga inpd o Musa alayhis salam, ka sadn i Isa alayhis salam, ka sadn sa paratiyaya o Isa alayhis salam na giyoto dn i paratiyaya iran. Sadn sa kiyapangongonotan o Isa alayhis salam na giyoto dn mambo i mbaloyin iran a pangongonotan iran so Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba aya pagimitit iran, opama na pnanayanan iran, na matag manga inpd a ba iran dn mbonoa so Isa alayhis salam, na siran, giyangkoto a manga inpd o Isa alayhis salam, na siran i kiyasabapan sa kinigld o ndao o Isa alayhis salam, ka biyaloy iran a so 12 hawariyun na di dn a pakaid iran. Opama na tiyago iran sa kowan. Biyaloy iran a apocryphal. Opama na di dn kapakay a ba pmbatiya so manga nganin san a miyakapoon ko 12 hawariyun, 12 disciples. Na giyoto aki, manga loks pagari ami, i ummah a pd ko moriyataw o Israel sii ko masa o Isa alayhis salam, giyangkoto a pangni o Ibrahim alayhis salam na so sii ko Ishaq alayhis salam na miyatoman. Miyatoman sii ko Musa alayhis salam na adn a miyapili kiran manga nabi lagid o Musa ago so Harun alayhimas salam, na adn mambo 12 imam, 12 naqiba, 12 ummah. Sii mambo ko masa o Isa alayhis salam na adn a 12 kiran a hawariyun. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko masa o Isa alayhis salam na piyaratiyaya skaniyan o manga hawariyun, na miyaomparik so Banu Israel, na adn a miyaratiyaya kiran, na da kiran paratiyaya, na biyaloy ami a miyakataban, miyakadaag so siran oto a miyamaratiyaya. Na ba piya aya bo miyaratiyaya sii ko manga Nasrani na maito a siran i kiyaonotan iran na so 12 a hawariyun na siran i pkadaag. Siran i jamaah, ka ba piya sasakataw, ba piya dowa kataw, tlo kataw, na amay ka siran i ontol na so kadaklan na mitharidadag na giyoto aki i titho a jamaah. Ba piya jamaah ka isa ka kalompokan amay ka kadaklan rkano na so sopak niyo so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya ummatan muslimatan, ummatan wasat, na giya i manga taw a inadres o Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin akn ko Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkaya kapmbatiya tano ko Qur'an, kitab o Allah subhanahu wa ta'ala na di tano di ngdagdaan. Na baloyin tano a giyangkaya inner prophet, giyangkaya opama a inibgay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala aql a maosar tano sa giyangkaya kapmbatiya tano sa giyangkaya Qur'an. Na pakadadayagan tano so tafsir o manga imam, na go so tafsir o salakaw kiran ka an tano sabota. Giya so manga taw a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun." Lagid man oto, antonaa oto a lagid man oto? Kama arsalna fikum, lagid man oto a piyakatindgan ami skano sa sogo a pd rkano. Arsalna fikum rasulan minkum. Piyakatindg rkano a pd rkano, rasulan, rasul a pd rkano. Rasulan minkum yatlu alaykum, a pphangadian iyan rkano so ayatina, wa yuzakkikum, ago makasoti rkano. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, go mindaon iyan rkano so kitab nago so ongangn. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, go mindaon iyan rkano so nganin san a di niyo katawan. Na aya inandaowan sa giyangkaya katawan, a di iran katawan, na giyoto a giya so ummatan muslimatan, a miyaaloy tano dn kagiya so ayat iyan, na giyoto so ummatan wasat, na siran a giyangkoto, lagid man oto a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, kama arsalna fikum, somiyogo kami sii rkano, sa sogo a pd rkano. Pd ko manga ginawa niyo. Kna ba aya pd ko ginawa o Rasul na so matag iyan inpda a miyaloks sa kapsimba niyan sa barahala. Aya titho a inpda iyan, pagari ni bangsa niyan sa giyangkaya doniya, na bangsa niyan sa alongan a maori na so lagid iyan sa paratiyaya. So lagid iyan sa simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyabgan iran sa katantoan so paratiyaya iran ago so simba iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan a giya manga loks ami, pagtaw, inaloy sa giyangkoto a kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Giyanan i pagtaw a pirmiro a di dn pagonaan, kuntum khaira ummatin, you are the best ummah. Best ummah, ka piyangadian kiran so manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Inindaw kiran so ongangan, inindaw kiran so Qur'an. Siyoti siran sa giyangkoto a ayat o tathir. Ha? A giyangkoto a, "Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira." Manga taw a aya siyoti sa samporna a kasosoti o Allah subhanahu wa ta'ala a ahlul bait a pzalawatan sa giyangkanan a sambayang. Na piyangadian ami so ndao iran, na mitomangkd kami, adn a isa a pagtaw a di pd sa giyangkanan a miyasalbo sangkanan a 73, aya tindg na so tindg iran, na sa miyonot kiran na aya pngaslang sa maliwanag sii sa doniya na sampay sa akhirat. Kna ba lagid a giyangkaya di pphawala, sakn na salafus salih, na sakn na Asha'irah, na sakn na Maturidi, na sakn na pagonotan ko ki Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, di aki. Ino anan di pparoa, ka da iran sabota, so manga goro iran na da iran sabota, tito, da iran sabota sa tito a sabot so kitab o Allah subhanahu wa ta'ala. Mgay tano sa example. Giyangkaya istawa alal arsh. Mipdapol, miyamanik sii ko arsh. Na kagiya aya kiyaonotan tano na giyangkoto a literal a maana niyan. Ay idha stawaytum, ibarat na giyangkoto a igira kokodaan ka giyangkanan a koda ka, na makaontod ka sa giyangkoto a likod iyan. Na aya mitotoro oto, na makokontrol ka, mipapaar ka giyangkoto opama a kowan. Koda ka. Lagid mambo igira mda ka ko koda ka, tig iyan a, "Subhanalladhi sakhkhara lana hadha, wa ma kunna bimuqrinin." Subhanalladhi sakhkhara lana hadha, ila akhiril ayah. Soti so skaniyan a piyadalm iyan rkami a giyangkaya kowan. Opama na giyangkoto a koda. Lagid a giyangkaya kotse. Opama. A igira matatago ka on na ska opama i kowan iyan. Ska i boss iyan, ska i di ron di, igira di driver iyan, na ska i makapapaar sa giyangkaya kowan. Kotse. Fa inna ila rabbina lamunqalibun. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna bimuqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahu a'lam, giyoto di kiyakowa niyan. Soti so skaniyan a piyadalm iyan rktano a giyangkaya ayam, odi na giyangkaya kotse, odi sabap ko kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala, di tano dn i opama maadn, di tano dn i kandatoan, di tano dn i mipaar, na mataan a sii tano bo pkandod sii ko aya maana lalag na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mambo ba kiyasabota on o manga pagonotan o kadandan o Muslim, na giya bs a giyangkaya idha stawaytum, na lagid a giyangkoto a so kiyaaloy a giyangkoto a istawa alal arsh, na miyamanik so Allah subhanahu wa ta'ala sii ko arsh iyan, na miyontod on. Na ino nga di kailangan manga loks pagari ami. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa ma kunna lahu bimuqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kalipatan so kowan. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu bimuqrinin wa inna ila rabbina bimunqalibun. Munqalibun. Giyangkaya manga langit na inadn a pito pangkat. A giyangkaya paganay ron a pangkatan, pangkat, lower level, na ron matatago a giyangkanan a billions of galaxies and billions of stars and planets. Giyangkanan a Milky Way. Pito pangkat a langit, so kiyatharoa on sa Qur'an, a istawa ilas sama, siyangor iyan so manga langit, na biyaloy niyan a pito pangkat. Na biyaloy niyan na pito pangkat. Inadn iyan sa nem gawii. Kena ba, aya maana kiyasabota on a giyangkaya kowan, lagid o kiyasabota on o kadandan o manga Muslim, tabiya ta, a inisayan iran sa Biblia. A giya kon a giyangkaya gawii. Na lagid kon a iyo morning and evening. Opama na 24 hours. Di aki, giyangkoto a sittati ayyam, na nem a manga masa. Opama na tanto a miyapiya masa. Kena ba aya kiyaadna sa giyangkaya kowan, manga langit ago so lopa na ba nem gawii a morning and evening, kapipita ago kowan. Ka katawan tano a da pen maadn so manga alongan ago giyangkaya manga bitoon ago giyangkaya manga planeta sa oras oto. Na magawii a tanto a miyati, ka taman imanto na pkhatoon a manga tolan a idad iyan a billion, a billions a idad iyan. Inadn iyan a pito pangkat, istawa ilas sama, biyaloy niyan a pito pangkat. Na inadn iyan anan sa pito gawii, na gogma, opama na nem gawii. Inadn iyan a giyangkoto a pito pangkat a langit ago giyangkaya lopa sii ko miyakanem gawii. A giyangkoto a kiyaadna on na kena ba 24 hours. Pira giyangkoto a 24 hours times 7? Opama na tanto a makampet, aya kataw iran on na ba magic a. Ba giyangkoto a kiyaadna on sa fi sittati ayyam na ba 24 hours times 7 na. Di aki, giyanan na, aya bo mata, lebi ron a matao na so Allah subhanahu wa ta'ala, o pira nan million years sa giyangkaya itongan tano imanto. Pira nan billion years sa giyangkaya katawan tano imanto a kapamagitong. Na inadn iyan sa pito pangkat, na giyangkaya opama marani ron a langit, na ron matatago so pira ka billion a planets, Milky Way, galaxies. Madakl opama da dn a raota a kowan, telescope. Na marani bo dn anan a langit. Na adn pn a nem pangkat on a kowan a langit. Na inadn oto sa billion years. Na ago giyangkaya lopa, oriyan iyan na after billion years na so Allah na pmanik roo sa giyangkoto opama a kowan, pinakaporo a ron matatago so Arsh. Na giyoto pn a Arsh na aya miyaaloy sa Qur'an na sii ko liyawaw o kowan, ig. Alal ma, ha? Alal ma. Matatago pn ko liyawaw o ig. Na opama na giyangkoto a ig sa pinakamaporo a langit, na togon ka on a giyangkoto a Arsh, na pkaontoln ka on so Allah subhanahu wa ta'ala, na miyaawat rktano so Allah subhanahu wa ta'ala sa kowan. Tanto a mawatan. Ka giyangkanan opama a pinakamawatan a darpa san sa giyangkanan a langit na di dn kiraot opama a pamandapat. Ka it will take us 2.5 billion light years. Kagiya na giyangkanan a sindaw na billion light years away. Go tano ron bo misampay. Ino tano di praot a giyangkaya alongan? Daw, na aya pn a giyangkoto opama a manga wawatan a darpa. Na aya mitotoro a giyangkanan a panarima a so Allah subhanahu wa ta'ala na miyamanik sa giyangkoto a kowan, langit, pinakamaporo a langit, na adn bs a oras a so Allah subhanahu wa ta'ala na nakatatagoan on. Na after billion years na miyamanik roo, na giyangkoto a ipmanik roo, na aya kapakapanik on na opama sa giyangkaya itongan tano na light years, billion of light years. So ti so Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na mawatan rktano na it is not by separation. It is not by distance. Na marani rktano sa tanto a marani na kna ba tano makanidgta. Ka sktano na we are living in the natural world. Na so Allah subhanahu wa ta'ala na piyakapphangatayan, adn opama world of nature, na ana world of the spirits, na world of the angels, na adn opama a ghaib, a pinakaghaib. Aya opama na di ngka dn katawan. Na aya pn opama a knal ngka na so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i karina a mariribat a giyangkanan a so manga aya a mutashabihat na biyaloy ngka a muhkamat na da ngka ndodn ko manga ayat sa giyangkanan a Qur'an, lagid angkanan a Suratul Ikhlas. A so Allah subhanahu wa ta'ala na skaniyan, Qul huwallahu ahad. Isa, isa. Da dn a lagid iyan. Allahus Samad, ron baraarapan so Arsh, ron baraarapan so manga langit, ron baraarapan so lopa, ron baraarapan so, ron tomatapnay so langon a kaadn iyan. Na ba ngka dn opama, da ngka dn sabota giyangkanan a innallaha ala kulli shay'in qadir. So Allah subhanahu wa ta'ala na sii ko langowan taman na gaos iyan. So Allah subhanahu wa ta'ala na Rabbul Arshil Karim. Skaniyan i Lord, skaniyan i miyadn, skaniyan i ppaar, na skaniyan mambo i Lord a giyangkaya lopa, na skaniyan i Lord o manga langit, na skaniyan i Rabb sa giyangkaya doniya, na skaniyan i Rabb sa alongan a maori. Na kna ba kailangan a ba skaniyan roo pamanik sa giyangkoto a kowan iyan. Aya maana oto na so Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a Arsh na the throne of authority. Opama na ron pphakapoon so langowan a pandoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba aya minitoro iyan, mitotoro iyan a ba roo pmanik so Allah subhanahu wa ta'ala. Isa nan a karina a giyangkanan a panarima a ipggt o pggt on. Na para sabotn iyan na di kinan khatarima o ba so Allah subhanahu wa ta'ala na minayaw sa ba piya 1 year bo na go bo pamanik. Na aya pn o ba, aya kiyathay niyan na sittati ayyam, billion years, billion periods. Na ba niyan pnayawan a go ron bo pmanik. Di aki, langon a giyangkaya langit ago so lopa, taman ko mapapadalm on, taman sa giyangkanan a didalm ko langit. Na aya maana lalag na kagaganggaman o Allah subhanahu wa ta'ala. In every second na palaya dn anan mapapadalm sa authority o Allah subhanahu wa ta'ala. Da a segundo a ba nan khablag sa pangilaylayan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ba ngka dn inawat so Allah subhanahu wa ta'ala sa darpa a aya opama so kasongga on, kapakaoma ngka on na billion of light years. Tanto rka a mawatan so Allah subhanahu wa ta'ala. Piya binasa so panarima. Na kagiya da a imam a pagonotan iran a pd ko Ahlul Bayt, na so manga aya a mutashabihat, aya a khapakay a madowa so maana niyan, na biyaloy iran a muhkam. Na da iran ndodn ko manga aya a muhkam a giyangkoto a manga mutashabihat. Ati siyabot ka dn a Allahus Samad, so Allah subhanahu wa ta'ala, na ron tomatapnay, ron baraarapan, skaniyan so da a kinanglan iyan, di niyan kinanglan so kowan a Arsh a ba on pdampol. Da a kinanglan iyan a nganin san a shay, di niyan kinanglan so oras, di niyan kinanglan so space, giyangkaya opama a kowan. Na ba ngka dn a ipropan so Allah subhanahu wa ta'ala. Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad. Da mbawatan ago da mbawatan, da a libatan on, na da a mambo skaniyan, da a miyalbat on, da a miyalbat on, ago da a libatan on. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, na go da dn a isa bo a saginda niyan. Na ba ngka dn a isaginda. Btad ka o pakapamanikan ka roo. Na giyangkaya opama a kowan na giyangkaya earth, na osisi ka na langit aya, na langit aya, na langit aya, na langit roo sa baba, na infinite aya, na infinite aya, na infinite aya, na infinite aya. Na opama na panarima ka on na so Allah subhanahu wa ta'ala na isa giyangkoto a kowan, infinitum. So ti so Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto rkano a giya miyawat so Allah subhanahu wa ta'ala. Isa nan a marayag a karina a di makaatod so aya tindg iyan na so Allah subhanahu wa ta'ala na miyamanik sa giyangkoto a kowan, Arsh iyan. Na piyakamamasa pn a giyangkaya tindg a so Allah subhanahu wa ta'ala na pmbaba sa giyangkaya marani a langit. Biyaloy ngka riya kowan na extraterrestrial. Pkaparagon ka sangkaya marani a langit. Antonaa oto? Climbing down. So ti so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya giya ptpad san a tig o manga imam na manga malaikat. Kna ba so Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yung rumah itu, Pak? Na tiyan o dapar sa giyangkaya doniya a bilog. Oman powasa na malook siya gawii, makaramigan siya gawii na makilid na, adn man a kiyaramigan roo so gawii niyan. Di makatondotondog a giyangkaya kowan. Kapakaoma giyangkoto a kaptpad iyan. Ati di san miyada. So ti so Allah subhanahu wa ta'ala. Malo kano a giya onot ko 12 imam. Ka giyanan i ummatan muslimatan. Giyanan i khaira ummah, a pkasogo sa mapiya, ka katawan iran so mapiya. Pkasapar sa marata, ka aya maana lalag na katawan iran so marata. Na manga Muslim siran, ummatan muslimatan, miyakambayoran tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ba giyanan a pagonotan iyo a da dn aloya o rasul a ba aya pagonotan na salafus salih, ba aya pagonotan na Asha'irah. Na maaloy so Ahlul Bayt na misomay ka, kiyararangitan ka. Aya bo a pkhabatiya ka sangkaya hadith, sa giyangkaya Bukhari, na giyangkaya Ahlul Bayt a pzalawatan. Aya pkhaaloy ngka sa khabatiya ka sangkaya Muslim, na Ahlul Bayt a inibabid ko aya maana lalag na Qur'an. Aya khabatiya ka sa giyangkaya Tirmidhi, na tig o Rasul, a kababayai niyo so Allah, sabap ko manga pangnngkn a ibgay niyan rkano. Na kababayai ako niyo, sabap ko babaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na kababayai niyo so Ahlul Bayt akn, sabap ko babayai niyo rakn. Opama na adn opama hierarchy of authority. Pnalamat tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala ko manga pamamgay niyan. Na khababayaan tano skaniyan, sabap roo. Na khababayaan tano so Rasul, katii, pphagpr rka na so Allah subhanahu wa ta'ala na di ngka khababayaan so Rasul. Na khababayaan ka pman so Ahlul Bayt, ka manga rogo oto, manga sapo oto, manga taw oto a identical sii ko so pagkataw iran a sii ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kna ba ini manga manosiya a miyadalong o Iblis. Na di tano dn kiyatangan sii, kiyatangan pa sii na giyangkaya kiyapamagosay tano, pangnin akn ko Allah subhanahu wa ta'ala, adn a miyakowa tano sii a maito a ndao, kowaan tano sa ginawa tano a giyangkanan a kapmama, ka di nga bo a kimaalin a giyangkaya kowan. Kowan a ribat sa giyangkaya pitharo akn na, tharo angka rakn ka tarimaan akn bo a kowan. Ribat, na di ka dn gagaliganiya. Ka aya manga Muslim na di ka iran dn a kibono na sa da di nga siran khabinasaan. So kpit ka na kpit ka. La ikraha fid din. Ba apiya giyangkoto a di dn itidaw a taw na o adn a kafir a miyanalig rka na kidolog ka da. Di ka pakay ba ngka bonoan. Na giyoto i etikit a giyangkaya opama ko Islam. Na adn man a manga manosiya, di ko na bonoan iyo sa giyanan. Potay niyo sa, potay niyo sa olo. Ino iran oto potay sa olo ka ba di makatharo. Di lagid pn makatharo sa giyanan na miyada tano ka kto ko na sa polo tano na so shaytan. So ti so Allah subhanahu wa ta'ala. Malo tano kalmaan a giyangkaya di tano di kapaginetaw. Ka giyangkaya ilmo na aya katawi akn on na di aki kitantan. Sakn na giyangkaya ilmo akn na tanto a kowan. Maito. Miyanagontaman ako dn sa kasabotan ko Qur'an. Kiyaosay on o Nabi ago so Ahlul Bayt. Kiyaosay on o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kna ba aya tindg akn na ba langon taman a katawan akn. Maito a tanto so aya maana lalag na kowan. Katawan akn. Ino akn di tharoa a sakn na matag ako ba dn morit o manga morit o manga morit o manga morit o manga morit sii ko agama. Na ba apiya antawaa i kasombakan akn ko ilmo, na pnalamatan akn so Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba akn a bibilangan a ginawa akn sii ko manga ulama. Ka sakn na matag ako ba dn morit, na aya bo di akn sii di tharoon, na sa riyaot o ilmo akn, o ngangn akn, a miyasagb akn sa giyangkanan a kitab o Allah subhanahu wa ta'ala, go sii ko sunnah o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba apiya miyakapoon ko manga matag inpda. Na aya pn ari o sii miyakapoon ko a'immah, 12 imam, so ti so Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.